Te ho jouse, nabon uvin jingkah pha, chuteng le Pathen jong loupina chatna piu te, nabon phat pha ipi jiuvin. Tunia Pathen thu a kitilkhouna diu hi, isei jing jing u. Pathen thu hi seikhah lou um tapon, hijongle, isei jing, akiseisa hi jing jing jongle Pathen thu hi athah, avel, avel a isim a le athah jing jing. Story ho, history ho khu isim a hile, luidoh ji ta na. Nute hon hung din uva, pate hon hung din uva, Pathen thu, Bible chang, chomcha cha nasim u chu athah hi jing jing ahi. Nikho dang kit jongle nasim uva le athah jing jing. Pathen thu aloupi dan. Hichu hi nahi sopite ho, ivet a hile, Pathen hi changei a loupi a, changei a nasa hitam. Chu tunin chomcha Pathen thu a kitilkhouna diuva. Tuni hi jing khu pate nikho ahi toh lhonin themcha khat tilkhouna nei u tin, Job hinkho hi ivet a hile, the life of Job hinkho ivet a hile, mipa lolhing tah khat ahi hi Bible a mudoh nom in. Hia chu ama hi ivet a hile, tobang mi ham. Hia chun aman jong Job bung 21 sung chu ivet a hile, verse 13 a pat a ivet a hile, abon a sim pou hitin. Hia chu miho vannoi mite hi ivet a hile Job in ahou thei uvin, chuteng le anopsa uvin, ahing pha uvin, ahing thei uve ti hi Job in jong ana phondoh chu ahi nahi. Hia chu tunia jong Job in ivet a hile ama hinkho a hin aloite, loi phatah tah mi thum anei in, hia chun khatna chun ivet a hile Eliphaz ahin, chuteng le Bildad ahin, Zophar ahin, loi thum golpha, gol phatah, akingaipi umtah, gol phatah thum ana nei. Hia chun alina chun a inneipi, ajinu hi. Job genthei tah a thoh a, dammona achunga melse tah a hung lhun chun, hia chun aloi hon ipi asei uvem, ivet a hile aloi ngai tah tah ho chun, hia chun Eliphaz in ipi asei em, hitobang innocent tah mi, Pathen mi, Pathen ging tah mi chunga hitobang natna thoh hi, achuh hi, themkhat um inte ti hi ama ginmo ahi. Chuteng le amaho gel a hi tahsa lunggel agel nauva hin, mipha, michonpha, Pathen ging kiti ho mong mong chunga hi natna, satna, gentheina, ahilou tulai a kithang cancer natna, chuteng le HIV positive kiti ho tobang hi umlou dinga amaho lunggel ahi. Hia chu Eliphaz in ipi asei em, hitobang innocent tah mi, chuteng le imacha bolse lou mi chunga hitobang gentheina nei hi ipi ti mong mong ham ti hi ama lunggimna dih lentah chu ahi. Chuteng le Bildad in ipi asei kit em, Job koma chun, aman aginmo kit chu achate themmo jeh a hi, apa hin gentheina nasatah achunga um inte ti hi Bildad in aloipa anina pan aginmona kit ahi. Hia chu thumna pa hin Zophar in ipi asei kit em tia hile, hitobang mipa chunga themmona neilou chunga, hitobang michonpha tah chunga hiche gentheina thoh hi ajeh um inte ti. Hia chu ama thum vei a hi, thum a hi point thum a ginmona nei. Hia chu aman ipi asei em, aloipa koma hin, nadihlouna chu Pathen koma phongdoh in, ti Zophar in. Chuteng le naselguh chonsetna chu kisih in, tin Job koma chun asei. Hia chun ivet kit a hile a inneipi in ipi asei em, a inneipi alungset tah, jingkah nilhah agikhompi, achenkhompi, anekhompi, a inneipi in ipi asei kit em, nangman na Pathen chu samse jingin, ti. Hitobang hin aloi ngaitah ho le a family, aban teng le ama community ho. Mi jouse hin community kinei hi. Kuki te nanei uvin, Naga te nanei in, Meitei ho nanei in, ama, ama, eima, eima community kinei. Hichu a community ho jat mite hon jong sapset jingin, na Pathen chu nungsun tan ti. Ahivang Job in, Job 16, verse 2 na chu vet a hile, sim, bon in sim da tau tin, chomcha khat sei ding hi jiu chun. Tia chu Job in ipi sei em? Keiman ka Pathen chu ka seilep louhel ding ahi. Athohna gentheina nasatah um vangin Job in, ka Pathen chu keiman ka seilep pong kate. Ka tatna gentheina hahsatna um jongle, keiman ka Pathen chu ka nungsun lou ding ahi, ti Job adinna ahi ne. Ati sopite ho, vet a hile, ichan gei Job in genthei hahsatna ana thoh a, ahivang athoh pumpum a chu aloi ho dinga tao kit ahi. Agolte ho, agol ngaitah ho, a community ho dinga, a family dinga, tao kit, genthei athoh pumpum a chu, ana pumpum a chu tao ahi. Chu tao phat in Pathen koma tabanga taona nei a, adammo pumpum a, a Pathen houpa, Pathen koma taopa, aloi apai dinga, a family dinga, a community dinga taopa, Pathen lunglhai tah ahitan, Pathen in phatthei aboh tan ahi sopite ho. Ataona sangtan, Pathen in chomlam tah in, athusim ho chu sei khat leu hon, kol leu hon sot ding ahi. Chomcha cha, 15 minute, 20 minute eikipeh u hijeh chun, taoni nikho hung hijeh chun. Ajole kisei sot le, nute ho, akiteng le, thu kisei sot le, hung da tang ati mai thei u hin na. Achom chom nan bol u tin na. Hia chu Job in phatthei bohna Pathen in double blessing ape tan ahi sopite ho. Hia chu vet a hile masang chun kelngoi, kelcha, kelngoi hi 700 nei, 7000 nei in, 7000 nei in, Pathen in phatthei bohna chun 14,000 anei in ahi, double blessing ahi in ahi. Aban teng le sagongsa masang chun 3000 anei in, blessing Pathen in phatthei bohna ahin lepeh chun 6000, 6000 camels. Hia chu kelcha, sagongsa anei tan ahi. Aban teng le oxen, thilpohna, thiltolna ho chu vet a hile masang chun 500 nei in, phatthei bohna anina chun 1000 jen anei tan ahi. Aban teng le, hia chu vet kit a hile, aman sa nga neina chun, masanga 500 nei hin, ani veina Pathen phatthei bohna le bohna chun 1000 jen anei in ahi. Anu ji 1000 jen anei in. Aban teng le new family, masanga genthei athoh a, natna nasatah athoh jun, achate, a family jong achan kit e. Acha ngai tahtah, anei le gou, mantam tahtah achan e. Hichu Pathen in new family ahin sohpeh kit tan, abundant blessing ape, phatthei bohna seijou lou, phatthei bohna nasatah, abundant blessing chu ahung um kit tan, a family a jong. Hichun vet a hile, chate 10 anei in, hichun chapa thum anei in, chapa sagi anei in, chanu thum anei in. Hichun akhatna Jemima, Kezia, Keren Happuch ahi, chanu thum anei in, amelhoi dan u chu, ama agamsunga chun amelhoi penpen in apang uve, tin Bible in asei in. Chuteng le kum 140 ahingin, phatthei bohna lhingset, mipa hina lhingset, lolhing tah chu Job hinkhoa aum in ahi sopite. Hichu sopite tunin, eiho jong ivet a hile, inam sung uva tutua hi, koiman eivet nom lou ahitai. Kuki, YouTube ihon a, WhatsApp ivet popo uva ahile, Kukite, Kukite kiti u ahi tua. Vetdan nasatah a kichang e. Iloi ipai, ngaitah tah in eivet nom tapouvin ahi. Meitei loi le pai ngaitah tah in anei ho. Naga loi le pai ngaitah tah in anei hon eivet nom talou. Hia chu tabang ahi, chuteng le inam sung momo hi community chom in eivet nom talou. Ahivang tu sopite tuni kitilkhouna nom u chu, hitabang vetda i um lai tah, igenthei lai tah, natna ithoh u, hahsatna nasatah ithoh lai tah uva hi, eihon Job banga i Pathen u seilep lou hela, i Pathen u dihtah ihou uva, ngailu tah ihou uva, Igalmite hi taopi kit nalai uva, eivetda thei, eivet nom lou te ho, eiho te ho dinga jong itaopi jing jing thei nalai uva ahile, Pathen in nikhat tengle thil kidang ahin bol teitei ding. Ajeh chu Job hinkho hoitah kicheh tah imu ahitan. Hia chu Job hinkho imu ahitan, tunia jong nu le pa, u le nao te hung ho jousen, tabanga chu igalmite ho ding ngailut tah itaopi uva, chutengle inam sunga dinga eimusit ho dinga itao uva, i Pathen hou gitah tah ihou uva, dihtah ihou uva, seilep lou hela, natna, satna, gentheina, thohhahsat um jongle, Pathen hou seilep lou hela, lungsun lou hela, tuna itaonau hi ache jom jinga, alhom cheh cheh sanga atam cheh cheh a, chutengle Pathen a ilungthim u ipeh lut cheh cheh uva, Pathen toh ikinai cheh cheh uva ahile, nikhat tengle Pathen in phatthei aboh uva, amangthaisa cha le nao tamtah, inam sung uva, ilungset tahtah u, isopi sanga amangthai sanga tamjo hin pe kit diu. Chutengle building thupi tahtah kihal la ho, nei le gou sana dangka kihal la ho, sanga tamjo double blessing Pathen nikhat tengle eipeh diu. Chutengle, ipi ti ta, Job Pathen in ale phatthei ale boh chun, aloi apai ho, asopi sanggam ho, a community ho che kit uvin, Job aga tilkhou kit tauvin ahi. Sana dangka sum le pai apouvin, Job aga vil kit tauvin ahi. Hitabanga tuna Pathen in, Pathen a idindet uva, lhasam lou hela, Pathen u lungsun lou hela, seilep lou hela, itaona ache jing jing, i Pathen hou ahoi cheh cheh ahile, gal ijo na teng ule, nikhat tengle Pathen in blessing eihin peh na teng ule, mi tua eivetda ho, Meitei ho, Naga hung kit ding u, eiho ihung tilkhou kit ding u. Pathen in ahin letun ding. Chutengle masanga building sana dangka in hoi tahtah eikihal lhahpi ho sanga tamjo, ahoijo isah doh kit diu sopi. Itahsan na vang, nu le pa, u le nao te ho, tahsan um in ahi. Ajeh chu Pathen in ama lungsun lou mite, ama kingam mite Pathen in phatthei ale boh teitei. Pathen in phatthei boh lou a koi lou ahi. Hia chu hon Colossians bung 6 chang 9 ivet a ahile, thilpha bolna lama chimtih nei pou hite. Ilhahdah lou le aphatcha ilo ding u ahi. Hijeh chun mi jouse chunga thilpha bol u hite. Ahideh in, eima insung mi atahsan ho chunga ha bol diu hite, tin asei. Chim pou hite sopite ho, itaonau, itaopeh nau, community chom a dinga jong, nam chom a itaonau, chim pou hite, eiho dinga itaonau, chim pou hite sopite ho, thilpha ibolnau, ithilpha bolnau chim pou, ha bol a ibol diu ahi. Colosse bung 2 chang 2 a chun, nangho taona pangdet jom jing un. Thangvah toh thon kiging jing in um un. Chuteng le Philippi bung 4 chang 6 chang 7 na chu imalam jousea taona le thumna mangin thangvah toh thon nathum jouseu chu Pathen hetsah un. Tunia ithumnau kilungtoh ding le Pathen hetsah uva, kilungkhat tah a Pathen koma ithum u hi, nikhat teng le Pathen in lolhinna eipeh teitei ding ahi ti kinep nom in ahi sopite. Tahsan na lentah um. Abraham ataovin, Pathen in phatthei boh in, chuteng le ataona sangin phatthei boh in. Daniel ataovin, Pathen in ataona sangin phatthei boh in. Nam sunga dinga tao jouse, Pathen phatthei boh in. Daniel jong anampi dinga tao, Jerusalem kulpi kisuhkeh louna dinga, kisuhmang louna dinga tao. Hijeh chun Pathen in taona sangin ahi sopite. Tunia eiho jouse nu le pa, u le naote ho, chuteng le nute ho bangin kateh tai ti hih uvin. Tehse ho taona Pathen angainom ahi. Chuteng le nungah gollhang taona Pathen angainom, pate taona Pathen angainom ahi. Ibon uva taona Pathen ajah nom. Mipa Pathen hin bon, Pathen in adei ahi sopite. Minu Pathen bon, Pathen adei ahi. Pathen in taona san teitei ahi. Rome bung 12 chang 12 a chun, Rome bung 12 chang 12 a chun, kinepna thanom un, genthei hesohna thohhat un, taona lama pontho jing un. Job taona pontho in anatna satna athohhat in, Pathen a ding jing jing, a Pathen nungsun pon, aseilap pon, ajin jong, aloi ngai tah tah, seilap jing in, nungsun jing atin, anom pon ahi. Tunia i Pathen u dihtah i hou nau hi, ache jom jing popo ahile, nikhat teng le dopsang a um teitei diu. Second Chronicle bung 15 chang 7 na chun, hijongle nangho vang, hangtah in pang uvin, nathao hatsah un, nathao lhahsamsah hih un. Ajeh chu nathoh nau man chu nakipe teitei diu ahi. Nathoh genthei nau man chu nakipe teitei diu ahi. Tunia i thoh genthei nau, taitom a i um nau, musit a i um nau hi, aga i mu teitei diu ahi nasopi. Chuteng le First Peter bung 5 chang 6 na chun, hijeh chun khut thahat tah noija chun nemheu chan um un, aman aphat cha nangho nachoisang thei nadingun ati. Tua hi i chung uva khut hamheh ho um ahi. Government khut ahi, i nam community chom ho ahiuvin, ahat thei uvin, anasa thei uvin, job ana sei uva ahou thei uvin, alim uva jong le amelhoi thei uvin, athao thei uvin, na. Chuteng le ima jouse kimsel uvin, tunia i chung uva hamheh ho um, ahivangin ipi sei em. Nemheu chan um un, kineosah tah in um un, pangdet ding un, pangdet jing un eiti. Hijeh chun sopite ho, tunin i Pathen uvin eingah jing jing uve. Chuteng i thoh nau, i genthei nau, i lunggim nau, Pakai ahing jing Pathen in amu jinge ti hi tunin geldoh u hitin sopite ho. Hijeh chun Job hinkho i vet a hile, Job jong hi koi ham ti vet a hile, ama descendant sung i vet a hile, Esau tute hung hi ahin. Hijeh chun nam sung i vet a hile, nam khat sunga mipha, midih, Pathen ging um teitei ahi. Hijeh chun tunia jong i nam sung uva, i jat mi sung uva Pathen ging, Pathen ngaicha, Pathen nungsun nom lou mi aumin, amaho taona jal a, itobang mi khat taona jal a nikhat teng le i nam sung u semphat ahung um teitei ding ahi. Lolhinna, pachanna Pathen eipeh uva, amangthai sa ho sanga nasa jo, insung family, i nei i gou, chuteng le i ngaichat jouse u Pathen in eilepeh kit diu ahi ti hi kinep um tah ahi. Pathen tahsan a neitah in Pathen a dingdet u hite ti chomcha kitilkhou nau hin Pathen in ibon uva phatthei boh peh tauhen. Taona nei inge. Pakai,